Kita mundur ke sisi kaki niki. Mengisor, mengisor, niki. Bisa bicara jadi betulan niki. Upacara sami mangkin ngrereh ring sisi kangin ajeng Balai Budaya. Ring pamundut puniki mangda mamargi ngrereh linggih ring sisi kangin sepatu-sepatu puniki. Ida sesuunan malinggih ring sisi kangin ngadep majeng dauh puniki. Sampun kaprempes saking pangayah duéné. Krama sané nénten polih among-amongan puniki, mangda ngrereh genah ring sisi trotoar puniki. Sampunang sareng ngranjing ring genah pacapuhan. Tangkas ka lapangan puniki, mangda nénten kocap genah duéné. Oke, darurat ring prajuru sareng sami, kalih wewidangan puniki, mangda steril dumun genah duéné, duaning pacapuh puniki jagi kamargiang. krama puniki. Mangda ke samping kene niki, jagi pacang macampuhan Ida Sesuunan Ratu Gede puniki. Sane polih puput, sesuunan ring Pura Dalem puniki. Aan puniki, Aan. Ya, sajeroning pacampuhan puniki mangda kesalahan Ida Sesuunan. Mundur, mundur, mundur. Lagi mar kena gede. Solahanipun juga, solahanipun. Ikan kalah sini, ikan kalah sini niki. Mundur, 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 mundur. Garis, garis, garis. Pengawin lemetek puniki mangda ngrereh genah ring sisi kelod, ring ajeng Balai Budaya. Mangkin galah katur ring pacepukan Ida Hyang Betari puniki. Oh, tiga lunas ring krama sané suci taun puniki. Mangda suci dumun, duaning Ida sesuunan saking Siangan jagi pacang rauh puniki. Taler ring pagar betis utawi Ida pecalang sareng sami, émpar berapa duéné? Dan, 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 Dan. Titiang nunas ring Ida Dané Krama sareng sami sisi kelod puniki. Duaning niki sekaa gong duéning lintangin ka ajeng Balé Budaya. Mangda malincah dumun jebos. Petamburan langsung ngeluarkan pergi, langsung menang keluar pergi. Upacara mamargi ngidang kelat ring ajeng Balé Budaya. Rereh genah ring sisi kangin ajeng Balé Budaya punika. Krama pamundut Ida Sesuunan mangda mamargi, mamargi ring ajeng. Mangda siaga ring sisin Ida Betara. Sampun, nggih. Mangkin sané jagi kacaturin puniki Ida Betari. Nggih, ring sajeroning karas puniki. Banggiang sané masalah, banggiang sampun kagamel dengan. Banggiang, banggiang. Mangkin Ida Betari malih kacaturin. Hadirin nunas ring krama sisi kelod niki, duaning niki penyumbur, mangda pengisian dipun tugas. Ida nunas ring tetepukan puniki, Ida Betara mangda kasalahin. Mundur, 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 mundur. Harus ya. Matur ring krama sané sisi kangin. Duaning Ida Betara sampun rauh ring Tukad Cangkir puniki. Mangda magingkir. Sisi kaja, sisi kelod. Taler yang ring pecalang puniki, mangda énter krama duéné. Ida dané krama titiang nunas mangda malinggih niki. Trepti niki pamargi pacangkohan Ida Betara. Wajib prapta rahajeng rauh katur ring tuturan titiang ring Jalan Bajang, Karang Sri Kerti, taler panjang Ida sami puniki. sampun rauh ring Catus Pata Gianyar puniki. Oke, cuci tangan. Taler titiang nunas ring sané polih kalau ketujukan puniki, taler ring pacak tojan puniki mangda siaga. Ring Ratu Sakti puniki, sané pamuput. Taler ring sesuunan titiang ring Sari Merta puniki. Ida Betara jaga macampur ring sajeroning jalan. Di depan Balai Budaya nih ya. Oke, di dalam hati. Sudah lunas ring krama sisi kelod puniki. Mangda mengisi rumah kita. Dekat keungguran kita niki, keungguran kita niki. Mangda polih Ida Betara masolah puniki. Ah, niki nak pura niki. Kalau niki, niki, Balai Budaya niki. Mangda antar. Mangda polih nonton puniki, Ida Betara masolah puniki. Ada dulu. Keturunan titiang ring Sari Merta puniki. Solahan, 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 solahan. Mangkin puniki mangda ngaturang toya ke sisi kaler. Om Swastiastu. Swasti prapta katur ring sesuunan titiang ring jagat pusat. Sareng panjak Ida sami, duaning sampun mamargi angkat, pamargin Ida rauh ring Tangga Pusaka Gianyar. Titiang nunas ring krama, ring Catus Pata puniki sané sisi kaja. Mundur malih kidik. Duaning Ida Betara jagi pacang kacepokang ring Catus Pata puniki. Pacelang, pacelang, pacelang kidik. Niki. Mundur kidik, malinggih, nggih. Mundur kidik, malinggih. Taler saking titiang ring Pondok, sesuunan ring Serongga, ada lima, bagi, Mas. Siki masa kebun. Para pegawai titiang manut sané kasungkeman puniki, pacapuran Ida Betari ring sajeroning karang puniki. Ida Ratu Mas, pada mamargi-margi. Kita mundur ke sisi lagi niki. Oh, niki ring krama sareng sami. Karyan genah niki, Ida Betara jagi masolah, jagi kacekokin puniki. Ring pemulung, Ida Betara sami puniki. niki. Nggih, sampun dados, nggih, pacang makada, nggih, makada. Sané sisi kaja. Nggih, nggih. Niki, niki, matangi, matangi. Yan sampun luesin, pacang Ida Betara. Matangi, lintang kaos sampun. Mangkin linggih Ida. Paling sikaler puniki Ida sesuunan ring pojang. Nglantur niki sesuunan ring Serongga. Nglantur sesuunan titiang ring jagat Dajan. Pisan puniki. Krama sané wénten among-amongan magingsir dumun. Jagi makarya linggih Ida Betara. Magingsir dumun, magingsir. Magingsir, magingsir, magingsir. Niki krama, krama, magingsir dumun. Niki jagi katuran bakti pamenah niki ring sisi kauh. Kena ring lapangan dumun. Ring pinggir trotoar niki. Mangkin sesuunan titiang ring jagat Lebih puniki. Pamargi, malih jebos kapertama puniki tetangguhan Baleganjur Lebih punika. Wusan kénten kalanturan antuk piranti upacara saking Désa Srimerta. Nglantur Désa Adat Tebing, nglantur Désa Siangan, nglantur Désa Lebih, nglantur Désa Serongga, kaundutan puniki Désa Adat Pujan, Pujan puniki. Kaping ungkur puniki, wusan pelaku upacara puniki taler manut édan pamargi wau, nika sesuunan titiang saking jagat Srimerta, kaping kénten, sesuunan saking jagat Tebing, sesuunan saking jagat Siangan, sesuunan saking jagat Lebih. Taler tegasan malih. Inggih, suksma. Ring Catus Gatra jagat Gianyar, titiang maturan swasti prapta, édaran puniki kabanda antuk sabeh, tengai dados pamargi. Nénten sabeh mungkin sampun rauh ring. Éling titiang malih jebos. Ayo, Pak. Rasa raris, ayah bakti dué sané katur ring Ida Sang Hyang Catur Muka, sané nyangga ring Catur Pati Agung. Sané mangkin, ayah bakti sané katur ring petapakan Ida Betara sami, sané dadi Ida Betara Ratu Gedé, petapakan Ida Betara saking Toja, nglantur Ratu Gedé Serongga, petapakan Pura Dalem Serongga, raris Ratu Mas, petapakan Ida Betara Pusat, Ratu Mas, petapakan Ida Betara Siangan, Ratu Gedé lan Ratu Macan, petapakan Ida Betara Dalem Gedé, Ratu Mas, petapakan Ida Betara Tedung, lan Ratu Mas, petapakan Ida Betara Dalem Karimukta. Terus, kawitin. Sampun. Pan kakawitin antuk ngaturang sembah puyung. Terus, kawitin. Kaping pat, masrana antuk sekar angkep, bakti dué katur ring Ida Betara Sama Daya, kapisanan nglungsur panugrahan Ida. Terus, kawitin. Kedua, kaping lima utawi kaping untat niki ngaturang parama déwa suksma antuk sembah puyung malih pisan. Kedua, muspan sampun puput pengajian. Sané mangkin tunas titiang ring jero mangku, mangda nununang kepada Ida Betara Raja. Icayang ring krama sareng sinamian. Ring pecalang mangda enter pamargi upacara duéné. Ini dhuwur kok. Woi, tapi negak. Oh, no, no, no. krama Désa Adat Serongga, manut papah duéné, mangkin pamuput Banjar Kebang jagi mudalang Ida Betara saking Catus Pata. Mangda ngranjing ring sajeroning Ida Petapakan sami. Taler ring sajeroning pamargi puniki, titiang matur suksma, sareng sami puniki, matur ring krama, prajuru, taler ring bapak-bapak kepolisian, taler sareng TNI puniki, sampun nyarengin acara Désa Adat titiangé, Désa Adat Serongga. Dumugi ida sareng sami ngamanggihin karahayuan. Oke, oke.